Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün iyülniñ on ekisi, çarşenbe künü. Kiyevde Ukraina-Avropa Birligi eki künlik sammiti başlana, reisi prezident Petro Poroşenko olacaq. Avropa Birligi eyyetini Avropa Şurasınıñ başı Donald Tusk ve Avropa Komissiyasınıñ prezidenti Jan-Klod Yunker temsil etecek. Esas mevzular, birlik aqqında añlaşmanıñ amelge keçirilmesi ve Qırım-Donbass vaziyeti. Bunıñ ile taraflar islâatlarnıñ keçirilmesini, işbirlik ve Ukrainağa qol tutuvnıñ artmasını muzakere etecek. Bundan da ğayrı, esas regional ve halqara meseleler boyunca mevamlarını muzakere etecek olalar. Prezident memuriyetinde qayd etilgeni kibi, esas mevzulardan biri energetik havfsızlığı olacaq. Ukraina Şimaliy aqım eki leyhasınıñ qurucılıq meselesini köterecek. Pension ve topraq islâatı, Ukraina ve Halqara para fondu arasında işbirlikniñ devam etilmesi içün müim islâatlardır. Maliye naziri Aleksandr Danilük ve Halqara para fondunıñ müdiri Kristin Lagard ilerideki işbirlik içün esas meselelerni muzakere etti. Nazirler Kabinetinde vade etilgeni kibi, pension islâatını eñ yaqın vaqıtta qabul eterler. Davalı meselelerni endi al ettiler ve taraflar deñişüvlerge qol tuta. Bunıñ ile Danilük ve Lagard maliye hızmetiniñ islâatlar leyhasını muzakere etti. Maqsatlarıdan biri, qabarcılıq ile küreş. Bunıñ ile Halqara para fondunda NDS avtomatik ödeviniñ elektron qaydına müsbet qıymet kestiler. Ketişat daa da açıq ve añlayışlı oldı. Ukraina akimiyeti qabarcılıqqa qarşı mecburiyetleriniñ 60 fayızını eda etti. Bu malümatnı Qabarcılıqqa qarşılıq merkezi aşkâr etti. Kiyev Halqara para fondu ve Avropa Birliginiñ gizli shemaları ile küreş boyunca 35 talaptan 20 talapnı yerine ketirdi. Şimdilik mustaqil organlarnı teşkil ettiler. Mahsus qabarcılıqqa qarşı prokuratura, qabarcılıqqa qarşı milliy büro ve agentlikni, bunıñ ile qabarcılıqqa qarşı mahkemeni teşkil etmek ve beyannamelerniñ teşkerüv programmasını işlep çıqarmaq kerek. Bunıñ ile NABU-ğa diñleme aqqını bermek lâzim. Ukraina islâatlarnıñ keçirilmesine büyük maliyeviy yardımını elde etecek. Qabarcılıq ile küreş, esas meselelerden biri. Çetel şerikleri içün qabarcılıqqa qarşı talaplarnıñ yerine ketirilmesi pek müim. Kim nege saip olğanını alem-aşkâre qayd etmek ve Ukrainada satın aluvlarnıñ islâatı bizden talap etkenlerinden ziyadedir. Ukrainada Donbass ve Qırımdan köçip kelgen yarım million insan bar. Bunı İçtimaiy siyaset nazirligi bildire. Olarğa maliyeviy yardım berile. Bücetten endi qararnen 60 million dollarnı ayırdılar. Bir sene içinde köçip kelgenlerniñ sayısı biraz eksildi. İnsanlar öz yaşav yerlerine qayta. Halqara köçüv teşkilâtlarınıñ bergen malümatına köre, vatandaşlarnıñ dörtte bir qısmı Donbass ve Qırımğa qaytmağa istemey. İşğal etilgen Qırım sakinleriniñ ukrain bankları ögünde borclarını lâğu etmege isteyler. Mütenasip qanun leyhasına Rusiye Devlet Dumasında qol tuttılar. Böyleliknen 83 biñ dollarnı aşmağan ödünçlerni lâğu etecekler. Apislerni qanunnıñ qabul etilmesinden 90 kün soñra lâğu eterler. İqtisadiy ekspertniñ fikrine köre, ukrain bankları bir şey coymaz, çünki qırımlılarnıñ ödünçlerini endi çoqtan Rusiye kollektorlarına sattılar. Avropa Birliginiñ Şurası Ukraina ile assotsiatsiya aqqında añlaşmanı tasdıqladı. Vesiqanıñ ratifikatsiyası soñuna yetti. Assotsiatsiya sentâbrniñ birinden amelge keçirilecek. Avropa Birligi Şurasında qayd etilgeni kibi, qararnı Ukraina-Avropa Birligi sammiti arfesinde qabul ettiler. O, Kiyevde iyülniñ 12, 13-nde keçirilecek. Prezident Petro Poroşenkonıñ bildirgeni kibi, körüşüvde Avropa Birligi aza memleketleri ve Ukraina akimiyetiniñ yetekçileri Avropa Birligine tez ve semereli sürette yaqlaşuv içün areketlerni birleştirecek. Bundan soñ Ukrainanıñ Avropa Birligine qoşuluvnıñ yañı basamağı başlana. Soñki yarım yıl içinde SBU VKontakte ve Odnoklassniki içtimaiy ağlarındaki gruppalarnıñ saip ve reberlerine qarşı 30 cinaiy işni açtı. Ukrainada anayasa qurumı ve devlet akimiyetiniñ devirilmesine çağıruvlarnı aşkâr ete ediler. Bunıñ ile SBU ukrain vatandaşlarından hırsızlağından pasportqa Rusiye mahsus hızmetleri tarafından qayd etilgen saytlarnı blok etti. Onlarca internet resursı Rusiye teşviqatınıñ tarqatılması içün açılğan edi. Vesiqanı Ukraina vatandaşından da 2014 senesi hırsızlağan ediler. O vaqıt o Rusiye Federatsiyasında çalışa edi. Vaqia ukrain vatandaşınıñ evine qaytqanı vaqtında Voronej demiryol vokzalında yüz berdi. Tevqif, qorquzuv ve tena yerlerde sorğular, qanunsız sürette işğal etilgen yarımadada yerli sakinlerge nisbeten zulum devam ete. Yaqında Pötr Borodinni şahsiy evi azbarında tutıp aldılar. Yaş adamnıñ aytqanı kibi, aqşam azbarına maşna keldi, içine minmege emir ettiler. Salonında onı qorquzmağa başladılar. Pıtav ile qorquza ediler. Kefeniñ tena yerine alıp çıqtılar. Angi bir teşkilâtnıñ azası olğanı, siyasiy baqışları aqqında soraştıra ve işbirlikni teklif ete ediler. Bundan soñ evine alıp kettiler. Qırımlı olarnıñ FSB hadimleri olğanını tüşüne. Vizasıznıñ bir ayı, bu vaqıt içinde biometrik pasaportları olğan 95 biñ insan, ukrain vatandaşı, Avropa Birligini ziyaret etti. Bunı Devlet sıñır hızmetinde bildireler. Olarnıñ üçte bir qısmı sıñırdan maşnalar vastasınen keçti. Er üçünci ukrain vatandaşı Poloniyağa kete edi. Avropa Birligi territoriyasına 50 insannı kirsetmediler. Esas sebep, insan ziyaret maqsadı ve Şengen zonası memleketlerinde bulunuv şartlarını añlatıp olamadı. Hatırlatam, Avropa Birligi memleketlerine ukrainler iyünniñ on birinden vizasız bara bile. Anda er 180 künden 90 kün devamında bulunmağa mümkün. Ukraina ükümeti Ryanair lou-koster şirketi ile muzakerelerge devam etecek. Baş nazir Vladimir Groysman İnfrastruktura nazirligi, Adliye nazirligi, Borispol ava limanı ve Ukraina ava limanları birliginiñ yolbaşçılığınen toplaşuvnı keçirdi. Nevbetteki adım NABU ve Antimonopol komitetke muracaatnıñ yazılması olacaq. Anda ukrain qanuniyeti ve raqiplik qaidelerine riayet etilmesine qıymet kesecekler. Hatırlatam, Ryanair ava şirketi ukrain çarşısına çıqışını lâğu etti. Taşıyıcınıñ ticariy müdiri aytqanı kibi, Borispol bu sene mart ayında qabul etilgen añlaşmanı yerine ketirmedi. Ava limanında eminler, şirketniñ talapları artqaçtır ve deyler ki, loukoster qayd etüv masallarnıñ reklama meydançıqları, musafirhaneniñ qurucılığına topraqnıñ ve biletler satılacaq ofisniñ bedava sürette berilmesini talap ete. Çому poki şo nemaye zğodı? Şimdilik nazirlik ve Ukrainanıñ merkeziy ava limanı arasında loukosterlerniñ kirsetilmesi boyunca añlaşma yoq. Şirketlerniñ farqlı olması mümkün. Esas şaraitlerge diqqat etmek kerek. Ukraina taşuvlar saasınıñ inkişafında raqiplikke azır olmalı. İnfrastruktura milliy taşıyıcınıñ inkişafına qol tutmaq kerek. Raqiplik qabiliyetini inkişaf etmek kerek. Biz ava uçuşlarına fiyatlarnı tüşürmek kerekmiz. Kiyevniñ yañı rekordı, paytahtnıñ ava limanı iyünniñ ayında 182 biñ yolcuğa hızmet kösterdi. Bu bıltır olğanından 75% ziyadedir. Eñ rağbetli halqara yönelişler, Minsk, Antalya, Budapeşt, Roma, Ankara, içki yönelişler, Odessa, Zaporojye ve Lvov. İyün seferleriniñ sayısı eki biñden ziyade oldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haber. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız, körüşkence!